Alah, tahu tu. Pitih Cimi salah, eh. Hah? Pitih Cimi salah, eh. Pitih awak jatuah, eh. Tu? Pitih Cimi jatuah, eh. Anak anu, eh. Dah tu, minta ambiak tumpi. Iyo, pigi tahu je. Minta ambiak tumpi, tumpi, tumpi. Minta tumpi. Ndak ado minta, minta, ndak ado je, awak minta lah. Awak minta pigi, awak ambiak duo tumpi. Minta pigi tumpi, bagi ambiak lah, awak. Ndak tahu di sini, ndak ado tu. Tiga. Lamo. Batumbang. Tumbang inyak, inyak tumbang icang. Tumbang. Ha. Tumbang, betul, betul. Ha? Berapa? Eh, tak tahu. Lalu lagi ya, Rama. Ha. Eh, tapi belum tapi mau lebih tak? Ha. Belum, 2 tahun. 2 tahun. Ha, boleh tak? Minam tapi. Minta piti Cimi. Ha. Jual lah. Manga minta piti Cimi. Minta sigi. Ha, nama. Pun, awak minta sigi. Lepas tu, eh. Mana? Nanti amuah depan. Dari dia. Eh, apa dia? Itu nama minta sigi. Minta sigi, sigi. Bilo ge, bilo ge. Ha? Bilo ge. Patutnya pai patang ko. Pun. Amuah 2 tahun. Dah ada minta. Sini umpa. Jangan. Ah, cek, awak bali oli ka lah, cek. Lah jelas untuk besok. Bayar uci pun, oli setan. Ah. Berapa pun? 7,5 mah. Berapa? 17. Cek, cek, bila tu boleh dia? Dah ada dia. Ah. Kalau nak uci, kalau uci nak ada dia. Wak minta lupa di kenal. Dia tadi tu amuah nak tidur. Dah ada lupa, awak ambil. Anak, anak, dah ada tapi anak tu minta lah. Ambil dua tempi. Oh, lagi pulang. Bawa pulang. Susah lah. Oh. Awak, tapi, buat, kalau betul. Ha? Aja. Betul tak? Awak, betul awak betul. Biar apa kan? Nanti apa kan? Dah tahu lah. Bang, eh. Minta talang, minta. Lalu minta talang. Dia tapi, ah, tu, ni nama dia minta, nama dia. Awak minta, tapi apa tu lah. Awak minta. Sini menurut kan. Dia berumah apa? Berapa rumah bengang minta ti, minta. Wanta bangga jangan lalu minta. Bali tenang je lai. Ya, minta. Bali tenang je. Duo dah. Bentar lah. Malu awak. Mau kan? Ini tahu. Alah, umur 2 tahun. Lalu dia, gaji mah dia minta dua. Pitih dia tak tahu. Awak kenal lah. Awak kenal lah gitu. Tak tahu lah, tahu lah, tengah nemu lah. Lalu dia, mapan? Ha? Alah, tenang lah. Lalu siapa yang teh? Wang tapi minjam. Bilo lai, oh, bola lai tak leh. Ah, dua, apa yang dua? Ambil tapi minta bagi ambil. Ambiak bisuaknyo, ambiak liak. 100 eh, ambiak liak. Ndak, piti 100 eh. Ah, duo tompi. Nah, itu tu. Itu tapi sudah. Piti tu, sudah ambiak lah, sudah ambiak, pai lah, pai, pai, nak palo lah, minta. Ngaleh, siko ngaleh. Memang ngaleh jam, ngaleh jam. Iyo, sudah. Balai-balai. Wan tu pia bukan ni tanya. Dah, dia. Dah, dia. Pia bukan ni tanya. Apa dia tu pia? Indak. Oi. Siko. Mak. Ya. Agiah pitinyo pai Bogor mangaleh jam. Manga rumah siko. Sakik palo rumah paniang. Inyo ndak rumah siko. Indak, tapi tiban. Ah. Siko. Ah. Bunyi, dan arah puta, puta baliak. Ndak, suruahlah Bogor agiah pitih. Oh, tiba dah. Ah. Oi. Lain, lain. Kau bayar, ndak ado urang bayar. Oi. Awak pandai. Pandai gampang. Rumah sakik palo paniang caliak anak muah doh. Bayar, bayar, tiba, bayar, bayar, bayar. Beko pamanuang beko. Oi, beko, anu. Ha. Tak ado pitih awak bayia. Tak ado pitih. Berapa ya? Ya, tak ado pitih. Iya. Oi, awak, oi, awak ganti abak le, awak ganti abak, ganti amak awak. Lah, sabar-sabar lah. Dah tahu, dah tahu. Ganti abak, ganti amak awak.